Pav kiag khov khov los lauj, tsis txhob txiav, poj niam mas txiav txog pem tuaj. Ntawm no na, ib tsoom phooj ywg na, ntawm no ces wb ob yawg hluas no kho dej. Kho dej tsis kho ua dab tsi tiam sis wb kho yawg lub dej kab tob tom no. Ob hnub no ces ncho pa dhau na ces ncho pa dhau ces wb ces txiv siab hais tias pom pob tawb dhau ces tau, ces txiv siab tias wb yuav muab txoj no coj los pav toj dej. Yog yog. Ua no thiaj li ces wb yuav los toj ywg qhov no ncho pa dhau pes tso tom los lawm. Ces wb twb ywg me ntsis no tab sis xaim luv zog lawm ces txaus ywg na tsoom kwv tij na. Wb ywg ntawm qhov no ntawd na. Peb lub tshav pob tawb ces lub no xwb yom, ces laj nyob na ces ywg ntawm tej no, pem tej no kom txhob ncho pa ib chim tsaus ntuj ces peb yuav tau xuab pob tawb ncaws kab tob haus dib rau thiab na. Kho siab kawg lawm ib tsoom kwv tij neej tsa na, pem tej no hav poov luj na. Wb tab tom toj xais los no na. Nyob zoo na, sij hawm no los ywg peb lub dej nuj si no na. Twb yog ywg kom txhob ncho pa peb thiaj li ncaws pob tawb ywj siab hauv no na ib tsoom niam txiv txiv neej tsa. Tsoom phooj ywg, leej twg nyiam ncaws pob tawb ces tau khwv mus no na. Ces yog no tuaj hloov na, tuaj hloov ces peb lub neej khwv mus no, tsuas yog peb txom nyem zog peb yuav tso ib txoj naj xwb. Yog nej yog cov ib nyuag muaj nyiaj zog ces nej ho yuav tuaj rau peb ncaws ua si thiab na. Lub tsev liab pem no ces yog kuv lub tsev me ais no xwb. Lub tsev pem no kuv yog ib lub chaw kho tsheb xwb. Lub di npau pem no tus ib kuv ua kho tsheb na tab sis me ais zog ces thiaj muab nyaib los rau lub liab liab tom ntej no lawm. Ces thiaj nyob tom no kho tsheb tom no lawm. Kho tsheb ncaws pob tawb no. Tam sim no nyuam qhuav 2 moos xwb lawv twb tuaj zaws na, twb pob tawb zaws tuaj na. Pab no mas nquag tshaj plaws ib tsoom tib na. Sab pem tag kaum kev no nws txiv poov luj thiab roob thuv, tham mab xaj zoo nkauj tiag tiag. No yog ib lub chaw ntim mov na. Hauv no kuj yog ib qhov chaw dej loj nyob hauv no thiab na. Xyoo no ntuj tshav tiag ua rau tus dej no yuav luag tu tau li na. Sab tim no kuj yog toj roob hauv hav thiab lawm.